rokno belakano khabai hambaya paro dofani kaisa sungthani Maharashtra ni kaisa mukhang kuchung thani buskangni je 2023 ni nirbachano sungkaplai nani obo kaisa sini katal khai kaisa state sungna kha abo belakano advance sini yo je ompi 41 assembly Bidhan Sabha Kendra o belakano positive sini o jiripur abo ni bagai belakano hambai maruo potiti leader rokno potiti board leader potiti coordinator rokno sung hambai maru tai kaisa sungmung sir tinini dino je mohai vote counting ni tini je o jaga program khaijaka ba panda khaijaka o jaga o busuk jora sabni kabang nukjaka abo kisa sakesan o jaga o 49 je kendro ni sung je report manmani jaga o 99% no sini tipramo tha keplai abo haite nukjaka aro no doubt kuno oro opposition leader ngai sungbai fight khainani moto abo hai position nukjakliya aboni bagai ang in charge hisabe belekno kha tungjak belekno tongtokjak sung o ompi kendro o buskangni Bidhan Sabha Kendra o sung aro 99% sung vote keplai ngai sung aro joyeng nai abo sini michip sini sure abo hai kaisa sung report mang khatini sung aro abon bagai belekno tongtokjak tai kaisa sir lukurongno tamni boma tuikani ni bisingte nang ei matches rena muso Lukurogo বিশেষ করে angoroni ompi 41 assembly kendroni lukurogno na hambai ruo tawksak jora borok sini jatiyatobadi ini akaba dokano hamjagei tibramo thano majority support ruoi joto khabaksa khamsa khaye niding sak ni kolom tik laye para rogo gobangma area rogo borok bisi level rogo oba haike samung khai tongmani bage ang borok na hambai ruo tai agami dino bo oba haike choya oi borok samung khai thanai ni ang borok no request khayo tai sung jotono